Jadi juga kita jalan-jalan, Red. Iya, John. Mobil kita yang mana, John? Yang itu tuh, Red. Ayo dah. Iya, John. Cepet, Red. Jadi juga gua ngebak di laut, John. Itu di mobil. Paman ini ibu mulu, John. Udah, kita naik baik. Kita duduknya di belakang aja, Ren. Iya, John. Ya penuh bahaya. Alhamdulillah jalan dah. Selamat sampai tujuan, Ren. Ada mobil polisinya, John. Kita dikawal, John. Bukan, itu mobil ambulan. Iya, Red. Kita dikawal nih, Red. Kita kan orang penting, Red. Kenapa lu? Wah, baru norak banget lu, mah. Bener-bener udik lu. Naik mobil AC begini pakai kita muntah. Ya, lu biasa naik gerobak lu ya? Apa? Kepikiran lihat jalan-jalan. Itu nggak bisa tidur. Udah, dikit lagi sampai. Lu tahan ya. Lu aja di sini, malu. Biar bayar lu. Tuh, Red, lihat laut, indah kan? Tuh ombaknya tuh, lu lihat tuh. Iya, John, luas pisan ya. Tuh, ntar kalau lu mau naik perahu, berani nggak lu? Ini laut kan, John? Iya, ini laut. Galengannya mana, John? Kagak ada, lu mah segala galengan dicari, Red. Sawah ada galengannya. Kali, John, kayak sawah ada galengannya. Lu mah ada wae yang ditanya. Bukan nanya doang, John. Tapi ada ikannya enggak nih, John? Buset, ikan mah banyak, Red. Ikan apa juga ada, Red. Ikan betok sama ikan cere pasti ada nih, John. Benter juga ada, Red. Benter. Ini kagak bayar, Red. Di laut pakai nanya ikan gituan, yang ada juga ikan paus. Ikan gurame mah pasti ada, John. Kalau enggak kita bendung, John. Kita timba-timbain. Main kagak bayar, udah kita duduk situ dah. Jadi kita kesini ngeliatin air doang, John. Laut tuh mah emang kita ngeliatin air, ombak. Gue dari Depok ke sini cuma ngeliat ombak doang. Wah, lu kebanyakan nanya. Udah sono lu, ngebak lu sono. Gua mau ngebak, John, kalau airnya manis. Udah sono, jalan sono, jalan dah. Manis, Red, airnya. Lu pakai gula sekilo. Ini apa? Kata si Jono, air laut di sini manis. Asin. Kita balik lagi, gue suruh ngebak juga. Jono tukang bohong. John. Kata lu air manis. Asin. Lu aja yang bego, yang namanya air laut mah asin, Ren. Iya, John. John, di pete lu, John. Kata orang pete di sini lain, John. Ya ilah, lu mau tahu nih rasa pete di sini? Sepet. Kali dah. Ya, John, ah, gua mau beli pete dulu. John, gua dapat pete, cakep-cakep banget. Kata beli lu. Ya belilah. Maksud gua dapet yang bagus. Apa tadi omongan lu dapet? Beli maksudnya. Murah, John nih. Berapa lu beli yang segini? 20.000, murah kan? Goblok. Itu mah bukan murah, mahal tuh, bego. Hah? Bukan murah, John. Ujung buset. Ini lo Depok. Cuma 2.000-an sekerisnya. Berarti mahal ya, John? Ya mahal, Red. Udah sono pulangin aja dah. Ya dah, gua minta balikin aja. John, tukang petenya udah nggak ada. Ya udah, itu mah derita lu, dibohongin lu. Red, ngomong-ngomong jam berapa nih ya? Dari tadi kita sini baik. Iya, John. Rombongan kita di mana, John? Kita di sini baik, John. Udah jam 3 nih, John. Ya udah, kita ke parkiran yuk. Takutnya kita ditinggal sama rombongan kita. Mana ya, Red? Kok nggak ada ya? Sono ya, Red. Ini bukan, Red, mobilnya, Red? Bukan, John. Ah, ini mah kita ditinggal sama rombongan kita nih, Red. Udah sono kali, Red. Mobilnya di mana ya, Red? Ini bukan, Red. Wah, sini. Cari-cariin juga. Mobil kita di mana, Mel? Ini di sini. Ayo, Red. Udah cepetan. Nah, ini menjadi lu yang bego, Red. Mobil aja kagak tahu lu di mana tempatnya. Bukan gua doang yang bego, John. Lu juga bego. Alhamdulillah, balik kita, Red. Iya, John. Udah lu. Biar tahu-tahu sampai rumah,